الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нолъ бицана нилъеца питна лъидасан байбихьараб, щиб вакъигӀаталдасан байбихьараб, кин гъоб байбихьараб. ГӀусман асхӀаб чӀваялдалъун байбихьана тӀоцебе гьаб умматалъул питна. Абу-Бакар асхӀабил халафаталда аварагас нахъе тараблъун бугеб шаригӀат, дин, рисалат тӀегьалеблъун чӀечӀо. ГӀумар асхӀабасул халафалъиялдаги гьеб ислам нахъе ккечӀо, цебетӀун гурунани. ГӀусман асхӀаб чӀваялъе гъов чӀвалел гӀадамал кинал чагӀи рукӀарал, щиб гӀилла ккараб гъов чӀваялъе, щиб гьабураб мехалъ гъосда данде рахъарал чагӀи гӀемерлъарал, гьеб бицана цебесеб дарсида. Гъозул основной гӀилла букӀанила, сабаб букӀанила цере ругел чагӀаз гьабураб вагӀза къабул гьабунгутӀи. Гьеб къабул гьабулеблъун рукӀаралани гьел, чӀахӀиял асхӀабзабаз бицарабги гӀелаан гъозие, цоги мекъаб пикру бачӀине бакӀги рекӀелъ хутӀилароан. ГӀусман асхӀаб чӀвай кканила сабаб хадув ГӀали асхӀаб чӀваялъеги, ГӀали асхӀабасул вас ХӀасание загьру кьейги, гьевго ХӀасанил гьитӀинав вац, ГӀали асхӀабасул вас ХӀусайн, довги досул гӀагарлъи чӀваялъеги ГӀусман асхӀаб кканилан сабаб гӀиллалъун. Гьединго бицана гьаб дуниял, Адам авараг вижаралдаса нахъе Исрафил малаикас суралъубе пуйзегӀан ругила цо къоял Аллагьас гьарураллъун бищунго халкъалъе рохалил къоял, гьединго халкъалъе питнаялъул къоялги. Рохалил къоял ругин абунаха ХӀабибуллагь АхӀмад нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб къо, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, алжаналде лъугьараб къо, зодоса РухӀуллагь ГӀиса авараг рещтӀине вугеб къоги, гьеб лъабго къо бищун рохалилаб къо. Гьанже дуниялалъул къоязда жаниб бищунго балагь-пашманлъи кӀудиял къоял, гьел кколел руго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниялалдаса накълулъун ва нилъедаса ватӀалъараб къо, Адам авараг алжаналдаса къватӀив вахъизавураб къо, Дажжал, Яъжуж-Маъжуж загьирлъизе бугеб къо, гьединго магърибалдасан бакъ баккизе бугеб къо, бакъ тӀерхьул рахъалдасан бакъ баккизе бугеб къоги, гьединго ГӀаффанил ГӀусман диналъул тушбабаз чӀвараб къоги. Гьелда тӀадехун нилъ щун рукӀана сон бицараб дарсидасан истигӀдадалъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалде. Щиб жо кколеб истигӀдад? Кинавниги муридасда жаниб букӀине кколеб жо бугила истигӀдад, жив Аллагь лъаялде щвезе кканани. Гьеб истигӀдад буго квешлъиялдаса ракӀ батӀалъи муридасул. Гьединго лъикӀлъиялде ракӀ гьетӀиги. Жиндир гӀамал бацӀцӀалъун ккеялде кидаго гӀашикълъун вукӀинги. Гьеб лъабабго жо букӀине кколила мурид камилавлъун вукӀине кканани. Гьанже суал хадусеб: салафу-салихӀунал муршидасда хӀажаталги рукӀинчӀел ратанани, гьел лъугӀун хадуб гурунани муршидзабаз муридзаби хьихьизе, гьезул гӀамалалъе гӀилаж, лечение, сабаб гьабиги ккечӀеб батанани, муршидзабазул силсила аварагасда кин хурхулеб, гьеб силсила къотӀун букӀуларищ аварагасде щвелалде? Гьанже салафу-салихӀунал ругоха, асхӀабзабазда хадур ругел чагӀи, салафу-салихӀунал лъугӀанила 200 сонги, 300 сонги ун бахъараб мехалъ лъугӀанила салафу-салихӀунал, дол лъугӀун хадуб гурунани муршидасде хӀажалъичӀелъул, гьеб мехалъ кинила нилъер силсила аварагасдехун хурхараблъун бугеб? салафу-салихӀунал цереса ун хадув гуро мурщидзабазе хӀажалъун ратичӀунани? Жаваб. ГӀусман чӀваялда цере рукӀаралщинал асхӀабзабиги табигӀуналги жидер гӀамалалъе гӀилаж-сабаб гьавулев чиясде хӀажалъуларел салихӀунал рукӀана, гьев чӀван хадув асхӀабзабиги лъугӀидал, салихӀуналги къойидаса къойиде дагьлъидал, гӀадамазул мурщидасде хӀажалъи ккана. Гьел цересел салихӀунал жидер гӀамалалъе гӀилаж, гӀилаж абураб жо ккола лечение, гӀилаж-сабаб гьабулев мурщидасда хӀажатал рукӀунгутӀиялдалъун мурщидзабазул силсила къотӀун кколаро. ХӀажалъи букӀинчӀонаниги тохтурасде, тохтурзаби рукӀана дура. Гьелъие баян ТӀадегӀанав Аллагьас инсанасул загьирияб мамлакаталда жаниб ккараб фасалъиялда балагьизеги гьеб къачӀазеги хулафаал рижараб гӀадин, инсанасул батӀинияб мамлакаталде балагьизеги, гьеб битӀун ккезе гьабизеги гьелъулъ ккараб фасалъиялъеги гӀилаж-сабаб гьабизе хулафаал рижана. Нилъер загьирияб рахъ къачӀазе хулафаал кьуна Аллагьас нилъее аварагасда хадуб, Абу Бакр асхӀаб буго, ГӀумар асхӀаб буго, цинги ГӀусман, ГӀали, гьел ругоха загьириял хулафаалил абун машгьурлъарал халифзаби. Доб загьирияб рахъ къачӀазе гьадал халифал кьурал гӀадин, жанисеб батӀин къачӀазеги кьуна Аллагьас нилъее халифзаби. КӀиябго мамлакат абураб ккола загьирги, жанисеб батӀинги. Гьеб кӀиябго мамлакат битӀараб нухда букӀинзе, Аллагьас гьеб кӀиябго мамлакаталъе къутӀбулъун жиндир хӀабиб МухӀаммад вижана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьев хӀабиб гьечӀо цохӀо загьирияб рахъалъул халифалъун Аллагьас ракьалда тарав. Гьев вуго загьир къачӀазеги, батӀин къачӀазеги нилъее Аллагьас виччарав халифа. Гьев хӀабибас Абу Бакарие батӀинияб халафат кьуна, тӀатунго жив чӀаго вукӀадго. Авараг гьечӀо цохӀо загьирияб рахъалъул халифа, батӀиниялъул рахъалъулги халифа вуго аварагил абураб мехалъ, гъос загьирияб гуребги, батӀиниябги халафат жинда хадур ругел асхӀабзабазухъе кьола, кьуна абураб жо бичӀчӀизе ккола гъоса. Жив хведал загьирияб халафатги гьесие букӀиналда ишара гьабуна Абу Бакарие, жиндаго лъалеб сирруялъе балъголъиялъе гӀоло сарихӀ гьабичӀо гьес Абу Бакарида «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» абураб рагӀиялъул гьунарал асраралги лъазе гьаруна. Загьирияб халафат Абу Бакарихъе кьезе буго, гьев вукӀине вуго дида хадув халифа абураб ишара аварагас гьабуна, гьелдаго цадахъ киназдаго лъазе гьабичӀунаниги, балъгояб сирруялъулаб къагӀидаялъ, балъгояб халафатизе, батӀин къачӀалеб халафатлъиги Абу Бакарихъе кьуна Бичасул аварагас живго чӀаго вукӀаго. Абу Бакарица жиндаго лъалеб сирруялъе гӀоло, жиндаго лъалеб балъголъиялъе гӀоло, гъозда гурони бихьулареб канлъиялъе гӀоло, жинда хадуб бищунго хирияв, камилавги ГӀумар вукӀаниги, загьирияб мамлакаталъе ГӀумар вукӀаниги, ГӀумарие кьечӀо батӀинияб халафат Расулас жиндие кьураб куцалда зугьадазул, дуниял тарал чагӀазулги сайид Салманул Фарисиясе кьуна Абу Бакарица. Гьев дуниял тарал чагӀазул Салманул Фариси вукӀана гьезулги сайид. Гьесухъе кьуна, ГӀумарихъе кьечӀо. ГӀумар ккана загьирияб халафат кодоб кьурав чи. БатӀинияб халафат Абу Бакар асхӀабас жиндихъего Бичасул аварагас кьовухъе Салманул Фарисиясухъе кьуна. Гьанже гьес, Салманул Фарисияс, гьебго куцалда Къасим абурав асхӀабасе кьуна, Къасимие кьуна, жиндирго асхӀабасеха. Гьес ЖагӀфарие кьуна. ЖакъалъизегӀанги гьедин кьуна, гьелдаса нахъеги гьедин букӀизеги буго ГӀиса авараг вахъизегӀан, ГӀиса хӀабибасул халифат вукӀинзе вуго, доб нилъеца цебе бицухъе кӀиябго халафаталъул аварагасул халифа вукӀине вуго ГӀиса авараг. Загьирияб рахъалъулги, батӀинияб рахъалъулги кин бачӀараб гъосухъе? Аварагас жинда жаниб Аллагьас лъуравщинаб кӀиябго халафат, загьирги батӀинги Абу Бакарда жанилъуна, Абу Бакарица Салман Фарисиясда жанилъуна, гъос Салманица Къасимида жаниб лъуна, Къасимица ЖагӀфарида, гьедин цоцазухъе кьолаго бачӀана, гьеб кӀиябго рахъалъул халафатлъи щвезе буго РухӀуллагь ГӀиса аварагасухъе. ГӀиса аварагги вукӀине вуго гьебго кӀиябго рахъалъул халифа. Гьеб кӀиябго мамлакаталъул халафат цоясулъ данделъичӀо жакъалъизегӀан, ХӀабибасулъги, Абу-Бакарилъги, ГъалбацӀ Муртаза ГӀалилъги гурони, ахиралда ГӀиса аварагасеги кӀиябго халафат букӀинзе буго, иншааллагь. Гьанже ГӀумарги ГӀусманги гьоркьов тун, кӀиябго халафатлъи цохӀо Бичасул аварагасухъги гурони букӀинчӀо, хадув Абу-Бакарихъ букӀана, цинги ГӀалихъ букӀана, ахиралда ГӀиса аварагасухъги букӀине буго. Гьаб куцалдалъун силсила аварагасда хурхараб буго. Муршидзабазул силсила хурхизе кканани, гьез гӀадамазе гӀилаж сабаб гьаби шартӀ гьечӀо, гӀилажалда салафу-салихӀунал хӀажалъуларелъул, гьезиеги гьеб батӀинияб мамлакаталъул хулафааца гӀилаж гьабилаан. Гьанже хадусеб суал: гьаб загьирияб мамлакаталъе халифат цо-цо заманаялда жаниб цо-цо гурони кигӀан исламалъул рукъ гӀатӀилъаниги бегьуларин, батӀинияб мамлакаталъе кигӀан гьитӀинаб икълималда жаниги, цо-цо шагьаралда, цо-цо росулъги гӀемерал хулафаал бегьулин, гьелъие гӀилла щиб абун гьикъанани, гьанже абулеб буго, гьаб загьирияб рахъалъул халифзаби, доб цо-цо гурони, цо-цо гӀасруялда рукӀунарелъулила, бегьуларелъулила. Мисалалъе, Абу-Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали гӀадинал цо гурони халифа вукӀунароха цо-цо гӀасруял, цо-цо заманалда. Гьанже гьаб батӀинияб рахъалъул шайила рукӀунел цо-цо росулъги цо-цо. Гьанже нилъер заман балагьанани, устарзаби кигӀанги гӀемер ругелъулха, щибаб росулъги рукӀине рес буго. Гьебмехалъ гьедин щайила рукӀунел батӀинияб мамлакаталъул хулафаал гӀемер щайила рукӀунел? Жаваб: загьирияб мамлакаталъул хулафаазул ракӀал какарал сифатаздаса рацӀцӀадал рукӀуларебги, гьез цояца цоясе гьабураб вагӀза къабул гьабуларебги, гӀелмул азалалдаго Аллагьасда лъан букӀун, гьел цоцалъ цоял гъалмагъар, фитна, кьалтӀа рукӀунгутӀизе гьел цо заманаялда жани цо гурони Аллагьас бегьизе гьабичӀо. Гьанже абуларищха, кӀиго цевехъан вугонани, кӀиязулго цоцалъ дагӀебги ккун, гьанже халкъ питнаялде кколин абулаха. Гьединлъидал бегьичӀо дол халифзаби цо заманаялда кӀиго цадахъ рукӀине, дозда гьоркьоб рагӀиги мекъи ккун, цоясе гьав данде ккела, цогиясе гьав данде ккела, цинги кӀиявго кӀиде рекьила, исламалда жаниб питна ккела. Гьединлъидал бегьичӀо загьириял хулафаал цо-цо гурони рукӀине. БатӀинияб мамлакаталъул хулафаал, ракӀал рацӀцӀадал, цоясул вагӀза цояс къабул гьабулел, жодее ханлъи кӀодолъи къваригӀуларел, жодеда гьоркьоб питна ккеялдаса божи бугел лъидал рукӀулел. Гьедин рукӀине кколелъул нилъ муридзаби. Гьел цо заманаялда жани гӀемерал рукӀиналъулъ пайда гурони зарар гьечӀо. Нилъеда бицанаха, мурид кинав чи вукӀине кколевали. Кинабниги какараб сифаталдаса ракӀ бацӀцӀадав чи вукӀине кколила. Гьанже гьев мурид жинца хьихьулев устарги гьединавго вукӀине кколила. Цинги вагӀза гьабурасул вагӀза къабул гьабулев вукӀине тӀадаб бугелъул гьев батӀинияб рахъ къачӀалев чиги, досда цеве сулук проходить гьабулев дов муридги, гьединлъидал гьел ракӀ бацӀцӀадал чагӀи рукӀиналъ, гьезда гьоркьоб ахӀи-хӀур, питна кколарила, кӀигоги, лъабгоги, 10-гоги халифа вугониги, гьел ругила ракӀ бацӀцӀадал чагӀи, гьелъие гӀоло бегьанила гьел гӀемерал рукӀине, дов вагӀзаялъухъе гӀенекколарел рядовой чагӀи, дол батӀалъизе гӀилла дозие щвезехъин бугила вагӀза босунгутӀиялъ. Загьириял хулафаал гьединлъидал цо гурони бегьичӀо, батӀиниял бегьана. Амма гьаб заманаялда жанир ругел муршидзабийилан абунани, гьезул гӀемерисел эбел хвадал, унго-унгоял цояца цоязул гьанкваналел загьирияб мамлакаталъул ханзаби руго гьел. Жодеда муридзабаздаса жалго муршидасда цӀакъ хӀажатал. Гьанже заманаялъул абулеб ккола хадув муташайихзабиха. Гьел муташайихзаби ругила эбел гӀодал, унго-унгоял цояца цоцазул гьанги кваналел, жодоца не то что мурид хьихьизе, жалго муршидасде хӀажатал ругила дол. Гьезул гьелде инкар букӀизе цо жиндир гӀемерал муридзаби данделъараб мажлисалда жаниб, гьезие вагӀза гьабула живги вукӀадго, унго-унго жиндир вагӀзаялъ асар гьабураб куцалда гьел муридзабиги рукӀадго, вахъун цо чияс, лъоб нилъеца цебе рехсараб ХӀузайфатица ГӀумарида абураб гӀадинаб рагӀи жинда абунани, жинда чӀолеб къоялъул пикру гьабизе тӀалъула. Гьанже гьаб бакӀалда бицунеб буго, гьанже вукӀунила, муташайих вукӀа гъов, муташайих гурев вукӀа жинца вагӀза гьабулев чи, гӀалимчи вукӀа гъов, яги дибир вукӀа цоги бокьарав, гьаб заманаялъул гӀалимзабаздасан цо чи вукӀунила жинца халкъалъе вагӀза гьабулев, цинги сон бицун анаха, ГӀумар асхӀаб цевеги вахъун вагӀза гъос гьабулаго гӀенекке гӀинтӀамил ГӀумарица абидал, ХӀузайфат вахъанила, ниж духъ гӀенеккизе гьечӀо, дуда тӀад кӀиго гурди буго, нижеда цо гурони гьечӀо, гьеб кӀиго гурдиялъул бетӀергьан мун вукӀадго ниж духъ гӀенеккизе гьечӀо, ГӀумарил абунила. Цинги ГӀумарица ахӀанила: «Я ГӀабдаллагь», жиндирго васасде ахӀанила, бицейила, Аллагьасе гӀоло бицейила гьал чагӀазда жинда тӀад бугеб кӀиябго гурдиялъул цояб гурди дур гьечӀищ, дир вас? Цинги дов васас нугӀлъи гьабунила, дир инсуда тӀад бугеб кӀиго гурдиялъул цо гурди жиндир бугел. Цинги ХӀузайфатица абунила: «Гьанже ниж духъ гӀенеккизе руго, дуца вагӀзаги гьабе». Гьединаб замечание жакъа щванани цеве вугев гӀалимчиясе, гъосухъ гӀинтӀамурал гӀадамаздасан, гьанже досул ракӀалъе кинаб хӀал лъугьине бугеяли жиндиего суал кьейила гьев вагӀза гьабулев чияс. Жиндие замечание гьабунани, ГӀумарица гӀадин къабул гьабизе бугищила гьес? Живги гӀалимчи вугин, живги кутакав чи вугин, мун щиб гьавулев чи, кӀалъазе кканани къватӀив тӀагӀа гьанисейилан мун ахӀизейищила бугеб, яги битӀараб буго дуца бицунеб жо, дида гӀайибги бугойилащила абизе бугеб? Гьедин дуего суалги кьун пикри гьабейила гьелда тӀад, мун камилав чийин ахӀдезе бокьун батанани, камилав чийин абун дагӀба балев чи мун ватанани. Гьанже жиндир муридзабаца гьанжелъизегӀан ниж дуда хадурелъун гӀадамадехун рукӀун руго, гьанже нижее дудасан камилав муршид ватана абун абунани, гьел киналго жиндаса ратӀалъун, щивниги чияс жиндир рагӀуда гӀинги тӀамичӀого жив хутӀани, кинаб къиямасеб къо жинда чӀолеб пикру гьабизе тӀалъула. Гьанже гьев муршидлъи хӀалев муташайихасда цере чӀарал муридзабаздасан цо муридас абунани, яги кӀигояз абун, яги киназго абунани, дудасаги камилав муршид ватун вуго нижеда. Гьанже дуде хӀажат гьечӀо нижер, ниж цоги муршидасухъе ина ругойила абунани, гьеб бакӀалда кинаб къиямасеб къойила дуда тӀад чӀезе бугебали пикру гьабейила. Хадусеб суал. Гьел салихӀунал лъугӀун хадуб, муршидас хьихьун мурид камиллъидал, гьанже муридзаби хьихьизе дуе дир изну буго абун абулеб бугонани, гьел салихӀуназул заманаялда муридзаби хьихьиги букӀинчӀелъул муршидас халифалъун чи щиб хӀисабалдалъун чӀезе гьавулеб букӀана, изнуги кин кьолеб букӀараб абун. Доб хьихьизе салихӀуназул заманалда букӀинчӀелъулила гъоб, хьихьизе амру гьабулебги, хьихьизе кколебги рукӀинчӀо муршидас мурид. Гьанже жакъа къоялъ абулеб бугила, жиндихъ ихтияр бугев чияс дуе изну буго муридги къабул гьавизе, гьевги хьихьизейила абун, абун гурони, муршидас мурид къабул гьавизе бегьулеб гьечӀойила абулеб бугелъул, щайила гьеб, киса къватӀиб бахъараб хӀукмуйила гьеб? Жаваб. Гьеб заманаялъ муршидасул хасият аварагасул ирсалдалъун Аллагьас жиндир рекӀелъ лъураб сирру бачизе кӀолев, жиндир ракӀалъул нур босулев варис данделъизегӀан Аллагьасда ракӀги балагьун балъго вукӀин букӀана. Доб цебе букӀанила, дозул хасият букӀанила, щибниги гӀадамазда жив муршид вуго, цинги устар вугойила абичӀого, гъов камилав чиясул гӀамал букӀанила, жинца гъоб жаниб бугеб Аллагьасул нур кьезе бегьулев чи дандчӀвазегӀан гӀенеккун чӀун вукӀунаанила гъол цере. Гьединав варис данделъараб сагӀаталда жанив муршидасда бартиялда рохьдой щвараб гӀала лъалеб гӀадин, гьев чи жиндир рекӀел сирруялъул варис вукӀин лъалеб букӀана. Гьанже божи бугев чи ватарав мехалъ, гъов чиясда лъалев вукӀанила, гьале гьав чи вуго дие къваригӀарав чи, гьале гьав вуго вацӀцӀадав чи, дида жаниб бугеб нур, файиз, дица кинабго Аллагь лъай, гьасул рекӀелъе тӀезе бегьулев чи вукӀин вихьаравго лъалаанила гъозда. Гьеб лъалеб хӀал Аллагьас гъозие кьун, гъов камилав чиясе. Цинги кӀутӀун гьев чи аскӀовеги ахӀун, гӀадамаздаса балъго гьесул гӀинзунебехун абулеб букӀана: «Аварагасул ирсалдалъун Аллагьас дир рекӀелъ лъураб сирруялъул варис вуго мун, дуца гьеб цӀуне балъго, дида мун гӀадин, дуда дунги, дудаса гьеб босизе агьлулъун вугев чи данделъизегӀан. Гьанже жинда мун ватарав гӀадин, дудаги ватизе вуго гьеб дуда жаниб дица тӀураб нур жиндир рекӀелъе тӀезе бегьулев агьлулъун бугев чи дудаго ватизегӀан, дица дур рекӀелъ тӀураб жо дуца балъго те. Гьев дуда данделъигун, дида мун гӀадин лъала дур ракӀалда бугеб нуралда гьев агьлулъун вугев чи. Лъараб мехалъ, гьеб мехалъ дица дуда гӀадин, дуцаги гьесда абе, дица дуда абурабги абун, дица дуе кьураб жо гьесиеги кье». Гьеб абураб лахӀзаталда жаниб гьев муршидасул рекӀел нуралдаса гьесул рекӀелъе нурги кколеб букӀана, Аллагьасул гьесие цинги азалияб гӀинаяталдалъун гьесие макъаматазул рагьабиги рагьулел рукӀана. Салафу-салихӀуназул заманаялда жаниб иршадалъулги изну кьиялъулги сурат гьадин букӀана. Гьанже бицунеб бугоха къокъаб хӀисаб, гьаб бакӀалда бицараб жоялъул магӀна буго, доб асхӀабзабазул заманаялдаги, цинги салафу-салихӀуназул заманаялдаги букӀинчӀо хӀажат, гьав рухӀияб рахъ къачӀалев муршидасде хӀажат букӀинчӀойилан бицана нилъеда. БукӀинчӀеб батанани, гьеб къачӀалел чи рукӀанищха? РукӀана. Щал рукӀарал? Бичасул аварагасе Аллагьасдасан рещтӀараб букӀана загьириябги халафат, батӀиниябги халафат. Загьир къачӀалебги, ракӀ къачӀалебги кӀиябго рахъ кьун букӀана гъосие. Гьеб кӀиябго жо кьуна гъос Абу Бакр асхӀабасе. Загьирияб гӀадамазда тӀатун лъазабунаха гъов, жинда хадув халифа вукӀине вуго гьав Абу Бакр абураб ишара гьабуна. БатӀинияб рахъалъулги ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагьги малъун, жинда жаниб бугеб гъоб файизги нурги кинабго батӀинияб рахъ къачӀайги Абу Бакарда жаниб тӀун букӀана аварагас, ракӀалдаса ракӀалде. ГӀали асхӀабасул ракӀалдеги тӀун букӀана. Гьел кӀиявго рукӀана, гьединго Салманул Фарисиги вукӀана, кӀиябго халафат кодоб бугел чагӀи. Загьир къачӀалелги, батӀин къачӀалелги чагӀи. Гьанже доз жододаго къокълъун течӀого, кьуна гъоб хадусесе, Салманул Фарисиясухъе кьуна, хадугъусес хадув Къасим, ЖагӀфар, цоцазухъе кьун бачӀана гъоб, амма гъоз къватӀиб загьир гьабулеб букӀичӀо жакъа къоялъ гӀадин, щайгурелъул гъол тӀеккун рукӀичӀо гъол. КъватӀиб загьир гьабиял тӀеккар мехалъ, гьеб мехалъ загьир гьабуна гъоб ракӀалдаса ракӀалде кьун, балъго лъиданиги бицинчӀого жиндаго релълъарав чи, камилав чи ватар мехалъ гъосул рекӀелъеги тӀун, гъосда: «Воре, хадуца къватӀиб бицунге, дица дуе, мун вуго дир варис, дица дуе жаниб тӀолеб буго, дихъе аварагасдасан ирслъун бачӀараб жойила», – абун кьолеб букӀана, жиндаго релълъарав чи Аллагьас ватизавураб мехалъ, гъос цогиясухъе кьун, гьанже къватӀиб бициналде хӀажат ккезегӀан бахчун, бахчун, бахчун бачӀана гъоб 300 сон инегӀан. Хадусеб суал. Салафу-салихӀунал лъугӀун хадуб муршидасдалъун гурони гӀадан Аллагьасе гӀоло гьабулеб гӀамал ширк-нифакъалдаса бацӀцӀалъулеб даражаялда щвезе щибниги рес сабабго гьечӀищ? Бугеб батанани, щиб гьабун, кин хьвадун щолеб гьеб? Гъодин ширк-нифакъалдаса бацӀцӀалъулеб даражаялда щвезе рес гьечӀищила, дов муршидасул хьихьиялдалъун гуронани, батӀияб къагӀидаялъ. Жаваб. ХӀарамал жалги рикӀкӀад гьарун, аварагасул суннатги камил гьабун, битӀараб нухги бацӀцӀадаб гӀамалги тӀалаб гьабизеги цӀакъ бахъун хьваданани, ТӀадегӀанав Аллагьасул азалияб гӀинаяталдалъун надирго чи тӀадегӀанаб даражаялде щвезе гьавула. Гьесда цӀарги мажзуб абула. Мажзуб абураб жоялъул магӀна Аллагьас жиндир рахъалде цӀарав чи абураб магӀна буго, гьевги цӀакъ къанагӀат надир гурони вукӀунаро. Шайихасул хьихьиялда, досул бербалагьиялда гъоркь гуронаниги Аллагьасде щолев чи вукӀунила, дол камилал сифатал жинда жанив бессарав чи, гьевги цӀакъ къанагӀат гурони вукӀунаро. Гьанже гьединав чияс битӀараб нухги бацӀцӀадаб гӀамалги щиб гьабун, кин хьвадун тӀалаб гьабулеб? Додинав шайих, устар къваригӀунарев чияс кинила доб жив хьвадулеб Мажзублъун вахъине ккани щибила дус гьабун букӀунеб? Жаваб: инсан жодедалъун гьалаглъиялде кколел какарал сифаталги гӀемерал руго. Инсан гьалаглъиялдаса жодедалъун хвасарлъулел реццарал лъикӀал сифаталги гӀемерал руго. Гьел инсан жодедалъун гьалаглъулел сифатазул улбуллъун ругел нахъиял, нахъегӀанал какарал сифатал жодедалъун рижулел сифатал, гьел сифатал руго 10. 10 сифат буго квешал сифатазул улбул. Гьанже гьел сифатал нилъеца рехсезе ругоха. Заметкаялдаги босун, гьаб 10 сифат хъвазеги хъван, щибаб сифаталдасан жиндирго ракӀги черхги бацӀцӀад гьабизе кӀванани, цинги хадур рицине ругел лъикӀал сифаталги жинда жанир ресизаризе кӀванани, гьебмехалъ вахъунила дов устар къваригӀунарев чилъун. Гьанже инсан жодедалъун хвасарлъулел сифатазул улбуллъунги ругел нахъиял реццарал сифатал, жодедалъун реццарал сифатал рижулел сифатал, гьелги руго гьединго 10. Гьанже бицунеб буго кӀиялго сифатал. Инсан жодедалъун гьалаглъулел 10 сифатал щал абунани, тӀоцебе бахиллъи буго гьеб. Хадуб чӀухӀи, жиндирго гӀамалалда живго разилъи. Рихьдае лъикӀаб гӀамал гьаби. Ункъавго бусурманчиясдехун хӀалхъублъи. Щуябго Аллагьасе гӀололъун гьечӀого ццин бахъи. Анлъго кваналеб, гьекъолеб жоялда хьул цӀакълъи. Анкьго руччабаздехун шагьват цӀикӀкӀи. Дуниялалъул боцӀи хиралъи, бечелъи хиралъи, халкъалда аскӀо тӀадегӀанавлъун вукӀине бокьиги. Гьаб 10 сифат буго чи вацӀцӀалъизе кколел сифатал. Гьал руго квешал сифатазул улбул. Гьал сифатаздаса вацӀцӀалъанани, нахъиял какарал сифатаздасаги вацӀцӀалъула щаклъи гьечӀого. Инсан жодедалъун хвасарлъулел 10 лъикӀал сифатазул улбул абунани, гьел ккола мунагьаздаса пашманлъун вукӀин, шурутӀал тӀубараб бацӀцӀадаб тавбуги гьабун. Гьединго балагьазда сабру гьаби, щиб балагь тӀаде бачӀаниги, унтани, сокълъаниги, щиб жо лъугьананиги, гӀагарал чагӀи хваниги, лъимал-хъизамазде балагь щваниги, щиб жо Аллагьас тӀаде биччаниги, гьелда сабру гьаби. НигӀматалде шукру гьабиги, къадаралда разилъиги. Аллагьасдаса хӀинкъиялдаги Аллагьасде хьуллъиялдаги гьоркьохъеб къагӀидаялда вукӀинги. Дуниялалъул боцӀуде бер халалъичӀого вукӀинха. ЛъикӀаб сифат букӀин кколелъулха. Гьанже гьабулеб гӀамал бацӀцӀад Аллагьасе гӀоло гьабиги. Халкъгун цадахъ тӀабигӀат-гӀамал берцинлъун вукӀинги. Аллагь вокьи, Аллагьасде хӀел-хӀеди, гьал сифатал камиллъарав чиясул нахъиял лъикӀал сифаталги камиллъула, гьале гьал сифатал камиллъизаризе кӀварав чиясда жаниб. Гьаб къоябго сифат, квешалгиха 10, лъикӀалги 10, гьаб къоябго сифат кагътидеги хъван, гьеб кагъат кодоги ккун, щибаб къоялъ гьеб кагътидеги балагьун, гьел сифатазулъ цӀакъ пикру гьабизе тӀадаб букӀуна бусурманчиясе. Гьедин гьабуна кутакалда рекъараб букӀуна. Гьанже гьел какарал сифатаздаса жив вацӀцӀалъун ватараб сифаталда тӀад къалмица хӀучги цӀан, гьелдаса жив вацӀцӀалъиялде Аллагьасе кӀудияб рецц-шукруги гьабила. Гьеб сифаталъулъ пикру гьабиги тун, цо сифат кӀвана гьасда, цо квешаб сифат тезе кӀвана. Гьанже долда тӀад къалмица хӀуч цӀана. Доб сифат тезе кӀвеялъухъ Аллагьасе шукруги гьабуна. Гьанже ирга щвана кӀиабилеб сифаталде. Гьанже гьеб сифаталъулъги пикру гьабила гьес, гьелъулъги жив вацӀцӀалъун ватанани, гьелдаги тӀад къалмица нухъ цӀала, Аллагьасе рецц-шукруги гьабила, гьеб сифатги жинда жаниб батунгутӀиялъухъ. Гьеб сифатги тӀагӀинабизе жинда кӀвеялъухъ. Киналго квешал сифатазулъ гьадин нилъеца бицухъе пикруги гьабун, камил гьарун рагӀалде щола. Гьанже гьебго хӀалда жодидалъун инсан хвасарлъулел сифатазулъги щибаб къоялъ пикру гьабун иргадуллъун, гьадаб хӀалалда камиллъараб сифаталда къалам бачун, камиллъичӀел камил гьаризе цӀакъ бахъун, рагӀалде щвезе гьарила щибаб сифат. Гьедин камиллъун хаду Аллагьасе шукру-реццги гьабила, гьедин гьеб хӀалалда рагӀалде вахъанани, Аллагьас надирго, гьанже гьединав чи къанагӀат вукӀунаха, Асул шайих гьечӀелъул, живго вуго гьав хӀалтӀулев жиндирго ракӀалда. ЦӀакъ надирго къанагӀатго цо-цо чи жив разияб рахъалде цӀан даражаялде щвезе гьавула гьел гьедин. Гьанже ракӀалда чӀезаризе рукӀине анцӀабго квешаб сипатги буго, анцӀабго лъикӀаб сипатги буго. Квешаб сипатги, лъикӀаб сипатги къалмиде босун, гьаб сипат жинда жаниб бугищ гьали, щибаб сипаталъулъ ургъун батичӀунани, гьеб сипатги квешаб батанани, Аллагьасе рецц гьабун, гьеб сипат жинда жаниб гьечӀелъухъ, Аллагьасе реццги гьабун, долда тӀад хӀуч цӀала. КӀиабилеб сипаталъулъ гьабила пикру, гьабги батичӀони, гьебги тӀад хӀуч цӀан добехун лъела. Гьедин анцӀабго квешаб сипат тӀаса инабила, анцӀабго беццараб сипатги жинда жаниб букӀинабила. Гьедин гьабизе кӀварав чи вугила дов, шайих къваригӀунарев чи. Аллагьас мажзубин абун цӀарги тун жинде аскӀове гӀагар гьавурав чи. Хадусеб суал. Гьадаб нилъеца бицараб хӀалалдалъун хьвадун Аллагьас битӀараб нухде вачарав чи, гьев гӀадамаздаса ватӀалъун вукӀинзейищ лъикӀ бугеб? Ялъунани жив хьвадараб хӀалалда хьвадиялде халкъ ахӀизейищ гьесие лъикӀаб бугеб? Жаваб. Гьадав чияс, гьададин камиллъарав чияс Аллагьасул тавфикъалдалъун битӀараб бацӀцӀалаб нухде вачун хадув, камилав муршид кквезе лъикӀаб буго досиеги. Гьададин вацӀцӀалъарав чиясеги камилав муршид кквезе лъикӀаб буго. Муршид ккунани, муршидас гьев чи муридас къотӀизе кколел макъамазул бищун тӀасияб макъамалдаса байбихьун, тӀасан гӀодове макъаматал къотӀизе тӀовитӀила. ТӀасан гӀодове вачунаго. Мажзублъун гьечӀев муридас бищун цебе къотӀулеб макъамалде щвезегӀан тӀаса гъоркье вачуна дов, додин камиллъун вачӀарав чи. Гьанже мажзублъун вугев муридас, мурид тӀасан гӀодове рещтӀила макъаматал къотӀиялъулъ, мажзублъун гьечӀев мурид гъоркьан тӀаде вахила. КӀиявго данде гӀадин унаха гъов. Гьанже додинал сипаталги рекӀелъан, квешал сипаталги нахъ иран инарун, лъикӀал сипаталги рекӀелъ весун вугев вачӀарав чи камилав муршидасухъе. Дос дов вачунила тӀасан гӀодове, бищун камилаб бакӀалъа гӀодове вачуна гъов. Гьанже щибниги жо камиллъичӀого, гьадинго рядовой чи вачӀунани, мажзублъун гьечӀев чи вачӀунани, гӀодоса тӀаде вачунила гъов. Гьанже тӀоцебе Къуръан цӀализе лъугьарав чи, гьанже мугӀалимас алифалдаса байбихьун, эхедехун цӀалдезе гьавулеб гӀадинаб куц гьасул букӀина. Гьав мажзуб гуревлъун обычный чи вачӀани, жинда жанир квешал сипаталги ругев нилъ гӀадинав чи вачӀанани, дов мугӀалимас алифалдаса тӀаде вачулев гӀадин, ахадаса тӀаде вачуна. Гьанже Къуръанги лъугӀун, Къуръан такрар гьабизе вачӀарав чи вугонани, алиф-ламалдасан гӀодове вачунев гӀадин мугӀалимас, устарас дов мажзублъун вугев, какарал сипаталги нахъе инабун, лъикӀал сипаталги жанир камиллъун вачӀарав чи, Къуръанги лъугӀун, Къуръан дурус гьабизе вачӀарав чи мугӀалимас доб тӀаса гъоркье алиф-ламалдаса гъоркье вачулев гӀадин, бищун эхедеги вачун, тӀаса гъоркье вачун гъов. Алиф-ламалдаса гӀодовехун Къуръан дурус гьабизе устарас вичарав чиясул хӀисаб букӀуна гьесул. Цинги муршидасдалъун гьесул макъаматал камиллъараб мехалъ, гьесие муршидас халкъ битӀараб нухде ахӀизе изнуги кьунани, гьес кьун гӀадамал бацӀцӀадаб гӀамалалде тӀоритӀизе бегьила гьедин кьунани, жеги гьесда тӀалъила гьеб жо гьабейил абун гьабизе. Гьедин изну кьурав вукӀинчӀунани гьев чи халкъ битӀараб нухде ахӀизе хьвади лъикӀ гьечӀо. Гъодин, нилъеца цере рицарал лъикӀал сипаталги жандир камиллъун, квешалги нахъе гъун вачӀанани, додинав чи камилав устарасухъе, камилав устарас дурус гьабулила, гъосул пархайт гьабулеб гьаб, алиф-ламалдаса гъоркье Къуръан дурус гьабулев гӀадин, дурус гьабизе тӀамулила дов, щибаб макъамги, щибаб чӀолеб бакӀги, щибаб устарас кьолеб заданиеги. Дов жо лъугӀараб мехалъ, ахада щвараб мехалъ, устарас досде амру гьабулила, дуца халкъ битӀараб нухде ахӀе, дуца халкъ хьихье, муридзаби къабул гьарила муха. Гьанже цӀияв чи вачӀанани, щибниги жаниб лъикӀаб квешаб сипаталъул жаниб хӀабургъараб квешал сипаталги жанир рекӀелъ бугев, лъикӀал сипаталги гьечӀев чи вачӀанани, дов алифалдаса тӀаде вачунев гӀадин вачунила ахадаса тӀаде, камиллъараб мехалъ, гьесдаги амру гьабизе рес букӀуна, камиллъараб мехалъ досдаги амру гьабизе рес букӀуна, гьабичӀого тезе рес букӀуна. Гьеб амру гьечӀунани устарасул, гӀадамал дол хьихьизе лъугьинчӀунани лъикӀ буго. СахӀихӀаб кашфуялдалъун Аллагьас халкъ битӀараб нухде тӀобитӀилан ишара гьабуравниги, ялъунани аварагас изну кьуравниги вукӀани гурого, халкъ битӀараб нухде ахӀизе, муридзаби къабул гьабизе лъугьинаро чи. Гьаб кӀиялъулго цоялдалъун изну щвеялдаги инсанасдаги гьоркьо 70 000 пардав бугилан абун буго. 70 000 пардав нахъа тезе кколеб буго, муридзаби хьихьизе изну щвезе кканани. КӀудиял вализабаца бищун гъоркь бугеб цо пардав борхулеб макъамалда мурид щвани, гьев щвейги надираб буго абун буго. Гьанже мурид 70 000 пардавалъул цохӀо пардав борхулеб бакӀалде мурид щвейгицин, абун буго устарзабаз, цӀакъ надираб жо бугила гьеб. Гьединги букӀадго, гьаб заманаялда жаниб камилав гьечӀого жиндие халкъ диналде ахӀизе аварагасул изну бугилан дагӀба балев чи, гьев чи щивали нужецаго борце ханжи. Къокъаб суал буго гьабги щибали. ТӀоцебе, хадусеб суал, тӀоцебе гъафлаталда вукӀиялдалъун, какарал сифатал рекӀелъгун гьездалъун ракӀги унтун вукӀарав гьев мажзуб, гьадаб хӀалалда лъикӀал квешал сифатазулъ пикруги гьабун, Аллагьасул тавфикъалдалъун Аллагьасе лагълъи бацӀцӀалъулеб даражаялде вахидал, цинги гьев халкъалдеги балагьидал, цебе жиндирго гӀадин какарал сифатаздалъун гьезулги ракӀал унтун бихьидал, гьезда ракӀ бухӀун, гьезда гурхӀун, гьезие вагӀза-насихӀат гьабун, гьев халкъалда жаниб хьвадизе лъикӀаб кин букӀунареб, жиндие муршидасул изну букӀинчӀониги, гьев гьедин хьвадиялъулъ халкъалъейищ лъикӀлъи букӀулареб, ялъунани жиндиегойищ квешлъи букӀунеб абунани, жаваб: гьев гьедин хьвадиялдалъун халкъалъени кӀудияб лъикӀлъи букӀинарищ? БукӀинзе бегьила. Камилав муршидасдалъун гӀадин халкъ ширк-нифакъалдаса гӀамал бацӀцӀалъулеб макъамалде щвечӀунаниги, гӀадамазе пайда букӀина. Жиндиего гьев чиясе Аллагьасда аскӀоб бищунго цере ккарал мукъаррабунал абулел чагӀи гурунани, жиндаса рорчӀиялдаса хӀинкъараб питна-балагьалдаса хӀинкъи буго дов чиясе. Кин абунани, гьев чи гьедин халкъалъе вагӀза-насихӀаталда хьвадараб мехалъ, гьесул вагӀзаялъ халкъалъул ракӀазулъ кӀудияб асарги гьабураб мехалъ, жиндалъун гӀадамазе кӀудияб баркат-мунфагӀат бугин, гьелдалъун жиндие Аллагьасул рахъалъан жиндир даражаги цӀикӀкӀунеб бугилан абураб хӀисабалдалъун, гьес гӀемерал гӀадамазда жиндирго вагӀзаби рагӀизеги, жиндир вагӀзаялъул цӀар халкъалда жаниб машгьурлъизеги рагӀаразул ракӀал рортлъулел берал гӀодулел фасихӀал берцинго вагӀзаби гьарун кӀалъазе цӀакъ бахъула гьес. Гьесул вагӀзаби берцинлъаралгӀан халкъалъ гьев цӀакъ кӀодоги гьавула кӀудиял ханзабаздасаги. Ханзабазул амру-нагьиялдасаги гьесул амру-нагьиги битлъанхъула, жидерго улбул умумаздасаги кинабго гӀагарлъиялдасаги гӀадамазе гьев вокьизеги вокьула, гьевги гьесул хъизанги кӀудиял сайгъатал кьун хьихьизеги хьихьула гӀадамаз. Гьеб мехалъ, гьанже гьеб бакӀалда шайтӀаналъ гьев ахӀула, гьанже хъуршодаса хъурщун унеб, гьанже цӀунцӀра батила гьаб жо, цӀуцӀрал гьаркьидасаги балъгояб макруялдалъун халкъалъе жив вокьи бокьиялдаги, халкъалъул бетӀерлъун жив вукӀинзе бокьиялдаги, халкъалъ жиндир вагӀзаги къабул гьабун, халкъ битӀараб нухде русун даража кири цӀикӀкӀарав чи вуго жив абун ракӀелъе чӀухӀи бачӀиналдеги гьесизавула. КӀиялдаго гьоркьоб. Гьанже гьел гурел цогидалги какарал квешал сифатазул улбуллъун ругел сифатаздеги ахӀула дов шайтӀаналъ дов. Щибго жинда лъалареб хӀалалда шайтӀаналъул балъгояб макруялдалъун цебе жив лъутун вукӀарал дол, байбихьуда жив лъутун вукӀарал какарал сифатазда жанив цебеялдасаги квешаб хӀалалде ккезе бегьула. Ккола абураб жо гьечӀо, ккезе бегьула, хӀинкъи буго. Гьелдаса хӀинкъун гьев мажзуб гьедин хьвадичӀого жиндирго чорхол гӀадлу-низамги цӀунун, Аллагьасдаса жиндиего хвасарлъиги тӀалаб гьабун, балъго вукӀин лъикӀаб буго, яги камилал муршидасда цеве ине лъикӀаб буго. Гьанже гьаб суалги жавабги къокъ абунани, нилъеца байбихьуда рицарал лъикӀал сифатал 10 сифат, квешаб 10 сифат, 10 лъикӀаб сифатги рекӀелъ бачӀинабун, 10 квешаб сифатги рекӀелъа инабун камиллъарав чи. Гьанже абулеб буго, гьаз суал кьолеб буго, гьединав чиясе лъикӀаб гьечӀищила, камилав муршидги ккун гӀенеккун чӀун вугичӀого, халкъалъе вагӀза-насихӀатги гьабун, жиндаго бихьараб гӀакъуба, опыт букӀинарищ гъозул, гъол сифатаздаса вацӀцӀалъулго букӀараб, добги бихьун, добги халкъалъе бицун, халкъалдаги гурхӀун, гъозе вагӀза-насихӀаталда вукӀун, халкъ битӀараб нухде ахӀизе лъикӀ гьечӀищ гьесие? Гьесие гьес гьабулеблъун бугеб насихӀат, вагӀзаялдаса халкъалъе мунфагӀат букӀине бегьула. Амма гьесие жиндиего хӀинкъи буго, жинца цере додигӀан цӀакъ бахъиги гьабун тӀаса инарурал квешал сифатал, ахиркъадги дуца вагӀза-насихӀатги гьабун, дуца битӀараб нухдеги гӀадамалги ахӀун, долги дозие дудасан баркат щун бихьидал, дуда кколила: гьанже дун лъикӀлъана, Аллагьас аскӀов кӀудияв чиги вуго дун, гьабгощинав чиги дица хвасар гьавуна. Гьазие дидасан пайдаги буго, дун вуго кӀудияв чи. Гьелдаго цадахъ гӀадамаз байбихьулила мун кӀодо гьавизе, дур лъимал-хъизанги хьихьизе, рокъоб жани гӀемераб къайи-матахӀ барчизе, дуе лъикӀлъаби гьаризе, рекӀине жо кьезе, гьебмехалъ дуда дов Аллагьги кӀочон тун, гӀадамаз мунго кӀодо гьавидал, Аллагьасда аскӀовги вуго мун, гьал гӀадамазда аскӀов вугев гӀадинав кутакав чийила ракӀалдеги ккун, шайтӀаналъ гъоркье рехизе рес бугила мун. Камилав муршидги ккун, гӀенеккун чӀунги вукӀун, камилав муршидас дуда халкъ диналде ахӀейилан амру гьабизегӀан гӀенеккун вукӀине лъикӀаб бугила дуе. ХӀинкъи бугила гьедин чӀунани. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ киназего кьеги тӀоцебе диегоги. Аллагь тан.